Police Community Affairs and Development Course, Group 4, Daily Accomplishments and Activities. Day 1. Courtesy call to the Provincial Director Police Colonel Jeff E. Fanged of Pangasinan Police Provincial Office. Briefing presentation by Police Lieutenant Colonel Michael S. Datuwin, Chief of Police San Fabian Municipal Police Station. After the presentation, the participants of PCADC 2023. Group 4 proceeded to Barangay Gumot, San Fabian, Pangasinan, and held a meeting to the barangay officials for the preparations of the activity to be conducted. Day 2. Conducted clean-up drive with the barangay officials and residents of Barangay Gumot, San Fabian, and also a house-to-house visitation with food packs distributed. Day 3. Courtesy call to Municipal Mayor and coordination to the Dr. Desiree Hope de la Cruz for the scheduled medical mission, and since it was Valentine's Day, the group decided to conduct pre-Valentine celebration by giving them lectures and information dissemination and distribution of laundry set, and held a parlor games to relieve their stress. Day 4. Procurement of project, power spray, and materials to be used in Barangay Chapel. Also conducted BPATs, training and distribution of reflectorized vest. Day 5. Conducted outreach program at Gumot Elementary School. Day 6. Installation of the power spray and outreach program among the residents of Barangay Gumot. Day 7. The group 4 attended the Holy Mass at Manawag Church, Pangasinan. Day 8. Hosted the Monday flag raising ceremony of Gumot Elementary School and started the beautification of the Barangay Chapel, and also coordinated to the office of the MENRO and BFP San Fabian for the scheduled lectures. Day 9. Conducted clean-up drive at Gumot Elementary School. Day 10. Conducted medical mission led by Dr. Desiree Hope de la Cruz and Solid Waste Management and Fire Prevention Tips Lecture. Day 11. Zumba with the residents. And Day 12. Turnover of projects. Karinyo, iti Barangay Gumot, San Fabian, Pangasinan. Pagyamyamanan mi, kadag ito'y kapulisan nga Group 4, katimulong da, ito'y church mi, nakakaasi, kata medyo nagmayati formasyonal, tadi kitulong ti kapulisan, na imay dito'y Gumot, San Fabian, Pangasinan. Pagyamyamanan mi, amin kanyayo nga, kapulisan, madam, nga, titulong nyo, dito'y nga, Barangay Gumot. Tapos kumatag na nayon nga kastoy nga mangyari. Thank you kami kada kayo. Blessing kada kami nga nangyari kada kayo. Tapos kumata no mapang kayo. Sa din no mga luglug at ipapapanan nyo. Maligtas kayo kumati kapahamakan. Thank you mga madam. Lahat sir. Nagitingin na ipaayo kada kami madam. Pagyamyaman milaw na mga madam. Dito nga tulong nyo nga talaga nga di min malimutan. Ito nga nangyari nga pa dito Gumot. Sabi kumatad ang tumanal, may itulong ti Duduma, tanom malpas kuma, mapapintas na dahito nga simbahan. Tapos nakakasi mo titsura na, nagado nga lumablabas, kikitanda, manunga tawunan, di pa inalpas kung kulada. Yung katatakot ay na, pag munyam-yaman ang milaunay. Kada dahito nga nangyari. Kala kayo madam sir. Thank you madam.
Ni Barangay Kagawad Liakero, diti Barangay Gumot, San Fabian, Pangasinan. Ti para kanya dakkel nga panagyaman ti iyong may dagiti group ti Pikad diti Barangay mi nga Gumot. Gaputa oro no tindis dalaang diti Barangay mi ado ti naarami dan dakkel naitulong da diti Barangay mi. Iso nga dakkel nga pagyamanan mi unay ta ada kayo ma'am sir ket naging party kayo iti barangay mi oray no tindis yu laang. Ket sapay ko ma'am sir ta agtul-tuloy ti kinasyat ken kinapintas serbisyo yo. Ket iti laang maited mi ket ti panangkarkararag mi kanyayo nga sapay ko ta oray nga kaman nga banda iti pakay distinuan yo. Ket ti apo ko mga namarso ati kanayon nga ada kanyayo kan mangtartarabay kanyayo. Dito na, thank you. Asya ni Mr. Kirsobi Estacio, Teacher 1 ti Gumot Elementary School, Gumot San Fabian, Pangasinan. Pagyamanat ti naited nga opportunity tapno ti kastakot may sak ti kadagiti mangited iti testimony akas feedback iti panag-stay digiti members ti PNP Police Community Affairs and Development Course. So kabayatan ti panagserbida, panag-stay da ditoy Barangay Gumot. Nakita ti pudpudno nga serbisyo ngayon kay Indain Paay. Nakita dati kasapulan ti barangay, nakita dati uray man pa'y narigat ti panagbiag ditoy, pinili da ti Barangay Gumot. Uray pa'y medyo adayo iti kabihasnan, medyo narigat ti panagbiag, pinili da ti lugar nga Barangay Gumot. So, kang runaan nga pagyamanan mi, tinagan ti barangay family, nakita da dagiti kasapulan nga may project. So naduma-duma ti naitid da nga project dito barangay. Da barangay captain Armando Estorino Carino Senior di Barangay Gumot, Surbagan, Pangasinan. Yaman kami kay intad nga oras kan daw niayo di Barangay Gumot napintas unay di Barangay Gumot kay napili may admisyonan yaman kami dakkel nga natulong di Barangay Gumot di Madam po di region may programa ng misyon dito Barangay Gumot. Ado una iti inda na itulong ang talaga di aktibidad na manong aldaw full days na inda pinag-SPN iti Barangay Hall. Napintas una iti inda naramid. Ado nga panito iti inda Mbati. Ganyaman ti buong Barangay Gumot napintas yan na ornos ko na itinda ipakita para kami at tinayon tayo na mga kapalunay nga panagyaman ni iti nagan iti Barangay Gumot. Bagong bansa, bagong galaw sa